Merhaba arkadaşlar, ben Elif Prenvise, Bebeğim Örgülerim örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendimin tasarlamış olduğu bir yelek çalışmasının anlatımını yapacağım. Şöyle sezon başladı. Güzel bir yelek olsun. Artık havalar soğumaya başladı. Şöyle bebeklerimizi hemen bir iki günde örüp giydirebileceğimiz bir yelek çalışmak istedim. Bunu çalışırken de klasik bir kalıba kendi tasarımımı uygulayarak bu yeleğe çalıştım. Yeleği çok beğendim ve adını Melih Yelek koydum arkadaşlar. Oğlumun adını koydum. İsteyen arkadaşlar örebilir. Instagram'da sayfası olan arkadaşlar paylaşabilir, satabilir. Hiç sorun yok. Ama lütfen rica ediyorum yeleği paylaşırken Melih Yelek demeyi ihmal etmeyin, olur mu? Çünkü oğlumun adını verdim. Bana ait bir tasarım olduğu için de yani buna dikkat etmenizi çok isterim. Elifçik roba modelimde de aynı şeyi sizden rica etmiştim. O da bana ait bir tasarımdı. Sağ olsun arkadaşlar örüyorlar ve Elifçik roba diye paylaşarak beni almış oluyorlar. Benim için güzel bir anı oluyor. Hoşuma gidiyor. Çok teşekkür ederim. Şimdi tasarım bana ait olduğu için isteyen herkes örebilir, satabilir dedim. Ama YouTube kanalı olan arkadaşlar sizlere bu izni vermiyorum. Sakın benim videolarımın aynısını çekip paylaşmayın. Eğer böyle bir şey yaparsanız hakkımı ararım, haberiniz olsun. Evet, şimdi gelelim yeleğimize. Arkadaşlar çok kolay bir çalışma. Hiç örgü bilmeseniz bile ya da çok az örgü biliyorsanız bile çok rahat bir şekilde örebilirsiniz. Çünkü çok kolay bir çalışma, çok keyifli bir çalışma. Hiç örgü bilmeyen ama şimdi çok güzel örgü ören arkadaşlarım var. Yine bu tür tavsiye ettiğim örgüleri örerek kendilerini geliştirdiler. Siz de yine hiç örgü bilmeyen ya da çok az örgü bilen arkadaşlar bu yeleği çok rahat örebilirsiniz. Ve bir yumakla örüldü arkadaşlar. Bakın artan ipim bu. 100 gram ve 250 metre uzunluğunda ipimle beraber şu görmüş olduğunuz yelek rahat 1-1,5 yaş, eğer benim oğlum gibi minyonsa çocuğunuz belki 2 yaşta bile bu yeleği kullanabilir. En boy ölçüsü daha büyük ya da daha küçük nasıl örülebileceği hakkında videonun sonunda arkadaşlar bilgi verdim. Zaten örerken hep santimle ve sırayla ilerledim. Böyle çok daha rahat oluyor. Bakın yeleğimin 4 tane ilik çalışması var ve ahşap düğmeler kullandım. Rengime çok yakıştı. Arka kısmı da yeleğimizin bakın böyle ne kadar güzel. Önü arkası böyle örnek çalışmalı ve ense oyuntusu olan, yani bebeğiniz giydiğinde şu kısım gelip bebeğinizin ensesini rahatsız etmeyecek şekilde çok düzgün bir kalıp kullanarak bu yeleği çalışmış oldum. Evet, 1-1,5 yaşa kadar, hatta 2 yaşa kadar minyon tipli bebekler kullanabilir dedik. Bir yumak iple ördük dedik ve 1-2 günde örebileceğiniz çok basit bir model, bunu da söyledim. Şimdi ne geldi sıra, artık videoya başlamaya geldi, yeleği örmeye geldi. Şayet beğendiyseniz beğeni butonunu tıklamayı unutmayın arkadaşlar ve yorumlarınızı her zamanki gibi bekliyorum. Güzel yorumlarınızla bana destek olursanız sevinirim. Aynı zamanda arkadaşlar farklı bir ip, farklı bir şiş ve farklı bir büyüklük kullandıysanız bunları da yorumlarda paylaşırsanız yine farklı büyüklüklerde örmek isteyen, farklı ip kullanmak isteyen arkadaşlara da yardımcı olmuş olursunuz. Evet, şimdi hazırsanız bu Melih yeleği örmeye başlayalım. Arkadaşlar, yelek çalışmamda Nako'nun Elite Baby serisinin şöyle güzel bir mavi rengini kullanacağım. Anti peeling özelliği olan 100 gram ve 250 metre uzunluğunda güzel bir örgü ipi. Sık sık bu örgü ipiyle size anlatım yapıyorum. Tuhafiyelerde çok rahat bulabileceğiniz güzel de bir örgü ipi arkadaşlar. Anti peeling özelliği var, yani tüylenme yapmıyor ve yumuşak olduğu için bebek örgülerinde çok kullanışlı bir ip. O yüzden ben de anlatımlarımda bu iple size anlatım yapmaya çalışıyorum. Evet, orta kalınlıkta bir örgü ipi.
Eli sıkı olan arkadaşlar, 3,5 eli bol olan arkadaşlar 4 milimetre örgü şişi ile beraber yelek çalışmasını örebilirler. Çok kolay bir çalışma, o yüzden hiç örgü bilmeyen arkadaşlarım da çok rahat bir şekilde benim böyle yavaş ve ayrıntılı anlatımımla bu yeleği örebilirler. Evet, yelek çalışmamıza arkadaşlar ilmek atmayla başlıyoruz. Klasik ilmek atma tekniğiyle beraber 54 ilmek şişimize atarak örgümüze başlayacağız. Etekten başlanan bir çalışma. Önce etek lastiğimizi öreceğiz ve sonra beden kısmımızı örerek devam edeceğiz. Evet, 54 ilmeğimizi önce şişlerimize atalım, sonra lastik çalışmasına başlayalım. Evet, 54 ilmeğimi şişime attım. Şimdi lastik çalışmasına başlayacağım. Rengin numarasını söylemeyi unuttum arkadaşlar. 10.305 renk numaramız, eğer aynı renkte örmek isteyen arkadaşlar olursa renk numaramı da vereyim. Evet, şimdi örgümüzün arka bedeninin alt lastiğini öreceğiz arkadaşlar. İlk 2 ilmeğim haroşa örgü. 1 2 ilmek haroşa. Ardından çiftli lastik çalışacağız. Yani 2 düz 2 ters. Bakın 2 düz. Sonra ipi kendime alıyorum. 1 2 ilmek ters. Tekrar 1 2 ilmek düz. İpi kendime alıyorum. 1 2 ilmek ters. İpi arkaya atıyorum. 1 2 ilmek düz. İpi öne alıyorum. 1 2 ilmek ters. Son 2 ilmek kalana kadar 2 düz 2 ters lastiğimizi örelim. Son 2 ilmeğimiz yine haroşa örgü olacak. Birlikte örerek sıramızı tamamlayalım. Evet, sıra sonuna yaklaştım. Bakın, son 4 ilmeğim var. İlk ikisi düz örgü, son ikisi haroşa örgü. Düz örgüyle haroşaları örüyorsanız zaten bu haroşa örgümüzde düz olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi örgümüzün arka tarafındayız. Yine lastik örgümüze devam edeceğiz. İlk 2 ilmeğimiz yine haroşa örgü, son 2 ilmeğimiz de haroşa örgü. Arada 2 düz 2 ters lastik örgülerimiz olmaya devam edecek. Devam edelim. Şimdi İlk ilmeği boşaldım. İkinci ilmeğim haroşa örgü. İpi kendime aldım. Önde düz olan 2 ilmeğim arkada ters. O yüzden 2 ters. Sonra bakın, önde ters olan ilmeklerim arkada düz. Sonra 2 düz. Yani terslerin üzerine ters, düzlerin üzerine düz olacak şekilde çiftli lastik çalışmamı arka sırada da uyguluyorum. Yine sıra sonunda son 2 ilmeğim haroşa örgü olacak. Evet, bu şekilde sıramızı tamamlayalım. 2 ters 2 düz 2 ters 2 düz olacak şekilde. Zaten çok belirgin, bakın, terslerin üzerini ters olarak örüyorum. Düz ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Arkadaşlar, bu şekilde tam 12 sıra lastik örgü öreceğiz. Sonra model çalışmamıza başlayacağız. Şu anda 2. sıramızı örüyoruz. Sıramı bir tamamlayayım. Ön sırada tekrar göstereyim. Hiç örgü bilmeyen ya da örgüye yeni başlayan arkadaşlar karıştırabilirler. O yüzden onlar karıştırmasın. Bakın, 2 tersten sonra sıra sonunda 2 ilmeğim kaldı. Bu 2 ilmeği haroşa örgü örüyorum. Eğer haroşayı düz örüyorsanız zaten düz örüyorsunuz. Ama bazı arkadaşlar
haroşayı ters örgüyle örüyorlar. Yani 2 sıra ters ördüklerinde yine haroşa örgü oluyor. Ben ve benim gibi bazı arkadaşlar da düzden haroşayı örüyorlar. Bizler de 2 sıra düz örünce yine haroşa örgü elde etmiş oluyoruz. Evet, örgümüzün ön tarafında ve 3. sıramızdayız. Yine aynı şeyi yapıyoruz. İlk 2 ilmeğimiz haroşa. İlk ilmeği boş alıyorum. İkinci ilmeği haroşa örüyorum. Ardından 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters. Sıra sonunda 2 ilmeğim haroşa örgü olacak. Bu şekilde tam 12 sıraya lastiğimizi tamamlayalım. Sonra yine birlikte devam edelim. Arkadaşlar, lastik örgümü tam 10 sıra yaptım. 12 sıra fazla olacak. Yeleğimiz küçük. O yüzden 10 sıra ideal oldu. 2, 4, 6, 8, 10. Daha büyük örmek isteyen arkadaşlar 12 sırada lastik çalışabilirler ama bizim için bu 10 sıra yeterli. Şimdi arkadaşlar, var olan ilmeklerimizi haroşa örgü olarak öreceğiz. Eğer düz örüyorsanız, yani hep düz örgü öreceğiz 4 sıra boyunca. Bir ilmek de artış yapacağız. Şimdi herhangi bir yerden model kurulumunun düzgün olabilmesi için bir ilmek artış yapacağız. Bakın şuradan yapabiliriz. Düz ilmeğim var burada. Şunun hemen altındaki ilmeği görüyor musunuz? Bunu şöyle düz olarak ördüğümde bir ilmek artıyor. Yani ilmeğin altındaki ilmeği önce ördüm. Sonra ilmeğin kendisini ördüm. Bakın bir ilmek artış yapmış olduk. Evet, bu şekilde bizim 55 ilmeğimiz oldu. Şimdi 55 ilmeğimizi haroşa örgü olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Bu birinci sıram ön tarafta. 3 sıra daha bu şekilde düz örgü ördüğümde 2 diş haroşa örgü elde etmiş olacağım. Bakın şimdi arka sırada yine düz örgü ördüğümde önde haroşa örgüm oluşmuş olacak. Çevirelim bakalım. Bakın, ilk diş haroşa örgüm oldu. Bunu 2 dişe tamamlayalım, sonra model kurulumuyla devam edelim. Evet, 2 diş haroşa örgümü tamamlamış oldum. Şimdi örgümüzün bakın düz tarafında model kurulumuna başlayacağız. Model kurulumunu yaparken arkadaşlar, örnek çalışmamızın ilk sırasını düz örgülerle öreceğiz. Fakat ilk 2 ve son 2 ilmeğimiz hep haroşa örgü olarak devam edecek. Yine haroşayı düz örenler için bir şey değişmiyor. Yani düz örgü olarak örebilirler. Şimdi ilk 2 ilmek ve son 2 ilmek haroşa, aradaki ilmekler düz ilmek olacak şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet, düz örgülerle beraber son 2 ilmeğe kadar örgümü ördüm. Son 2 ilmeğimde haroşa örgü. Örgümüzün arka tarafındayız. Şimdi ilk 2 ilmeğimiz, ilkini boş alıyorum. İkincisi haroşa örgü. Ardından son 2 ilmeğim kalana kadar var olan ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Ters örgülerimle son 2 ilmeğime kadar ilmeklerimi ördüm. Son 2 ilmeğimi de haroşa örgü olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi örneğin kurulumuna başlıyoruz arkadaşlar. Çok yavaşça anlatacağım. Benimle beraber siz de örebilirsiniz. İlk 2 ve son 2 ilmeğimiz haroşa örgü olduğu için
İlk 2 ilmeği haroşa örgü olarak ördüm. Model şimdi başlıyor. İlk ilmeğimi düz örüyorum. Ardından bir kez şişime ipimi doluyorum. Sıradaki 2 ilmeğimin yönü ters olduğu için düzeltiyorum ve sağdan sola doğru bir kesim yapıyorum. 2 ilmeği birlikte ördüm. Bakın, sola doğru yatarak kesmiş oldum 2 ilmeği. Sırada 2 ilmeğim var. Bu 2 ilmeği de soldan sağa doğru birlikte örerek kesiyorum. Ve tekrar şişime bir ilmek doluyorum. Sıradaki ilmeği düz olarak örüyorum. Model bundan ibaret. Bakın. Düz olarak ördükten sonra tekrar model çalışmam. Önce şişime ipimi doluyorum. Sıradaki 2 ilmeğin yönünü değiştirip sağdan sola doğru birlikte örerek kesiyorum. Sonraki 2 ilmeği soldan sağa doğru birlikte örerek kesiyorum ve bir kez dolama yapıp sıradaki ilmeği düz olarak örüyorum. İkinci örnek kurulumunu yaptık. Hep aynı şeylerin tekrarı. Şimdi bir daha yapalım. Önce şişime ipimi doluyorum. Sıradaki 2 ilmeği sağdan sola doğru kesiyorum. Sonraki 2 ilmeği soldan sağa doğru kesiyorum ve şişime ipimi dolayıp bir ilmek düz örüyorum. Üçüncüyü de yaptık. Hep aynı şeylerin tekrarı. Bir kez daha yapalım. Şişimize ipimizi doladık. Sıradaki 2 ilmeğin yönünü değiştirdik. Sağdan sola doğru kestik. Sonraki 2 ilmeği soldan sağa doğru kestik. Şişimize ipimizi doladık ve bir ilmek düz ördük. Hep aynı şeylerin tekrarını yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Eğer ilmeklerinizin yönü ters değilse arkadaşlar, sizin çevirmenize gerek yok. Benim gibi örüyorsanız ters olur. O yüzden çevirmeniz lazım. Evet, doladım. Sıradaki 2 ilmeğin yönünü değiştirdim. Sola doğru kestim. Sıradaki 2 ilmeği sağa doğru kestim. Doladım ve bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir dola. 2 ilmeğin yönünü değiştir. Sola doğru kes. Sıradaki 2 ilmeği sağa doğru kes. Bir dola ve bir ilmek ör. Tekrar son motif çalışmamız. Doladım. Sıradaki 2 ilmeği birlikte ördüm. Sıradakini birlikte ördüm. Bir doladım. Bir düz ilmek ördüm ve model çalışmamı tamamladım. Sıra sonunda 2 ilmeğim var. Bunlar hep haroşa örgü olacak. Arkadaşlar, kurulumu bitirdik. Arka sırada ilk 2 ve son 2 ilmeğimiz haroşa. Aradaki bütün ilmekleri ters örgü öreceğiz. Bakın, ilk ilmeği boşaldım. İkinci ilmeğim haroşa. Sonra ipi kendime aldım. Ve var olan ilmekler, şu dolama yaptığım ilmekler de dahil, bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Son 2 ilmeğim haroşa örgü olacak şekilde. Evet, sıramızı tamamlayalım. Evet, sıra sonunda 2 ilmek kalana kadar ters ördüm. Son 2 ilmeğimi haroşa örgü olarak örüp sıramı tamamladım. Bakın, örnek çalışmamız bundan ibaret. Çok kolay ve çok güzel. Şimdi yine haroşa örgü öreceğiz. 2 diş arkadaşlar. O yüzden düz örgülerle beraber yine örgümüzü örüyoruz. Evet, bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Haroşa örgüye başladık. 2 diş haroşa örgü öreceğiz. Evet,
Evet, sıramı tamamladım. Bakın şöyle bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi örgümüzün arka sırasında yine haroşa örgü olarak örgümüzü öreceğiz. İlk diş haroşa örgümüzü elde etmiş olacağız. Evet, sıramızı tamamlayalım. Haroşa örgülerle sıramı tamamladım. Bakın ilk diş haroşa örgüm oluşmuş oldu. Tekrar hem önde hem arkada düz örgüler örerek ikinci diş haroşa örgümüzü tamamlayacağız arkadaşlar. Sonra tekrar aynı model kurulumunu yapacağız. Bir kez daha göstereceğim. Sonra kol altına kadar hep aynı şekilde öreceğiz. Evet, ikinci diş haroşa örgümüzü de örüp tamamlayalım. Evet, iki diş haroşa örgüye örgümü tamamladım. Bakın yine iki diş haroşa örgüm oldu. Şimdi tekrar model çalışması yapacağız. Ne yapıyorduk? İlk 2 ve son 2 ilmek haroşa örgü, aradaki ilmekler ön sırada düz, arka sırada ters olarak örüyorduk. Şimdi öyle yapalım. Önce ön sırada düz ilmeklerle örelim. Arka sırada da ters olarak örüp sıramızı tamamlayalım. İkinci de kurulumu beraber kuralım. Evet, önlerde düz, arkalarda ters olacak şekilde ördüm. Son 2 ve ilk 2 ilmeğim haroşa örgü olarak örülüyordu. Tamamladım. Şimdi ikinci kuruluma başlayalım. Aynı şeyi yapacağız. İlk ilmeği boşaldım. İkinci ilmeğim haroşa ve şimdi modele başlıyoruz. Modele başlarken ilk ilmeği düz örüyoruz. Sonra bir doluyoruz. Sıradaki iki ilmeğin yönünü değiştirerek sağdan sola doğru iki ilmeği birlikte örerek bir kesim yapıyoruz. Sıradaki iki ilmeği soldan sağa doğru örerek yine bir kesim daha yapıyoruz. Bir doluyoruz ve bir ilmek düz örüyoruz. Bakın bitti. İkinci kez örnek kurulumu yapacağız. Önce doluyoruz. Sıradaki iki ilmeğin yönünü değiştiriyoruz. İkisini birlikte örüyoruz. Ardından sıradaki iki ilmeği soldan sağa doğru birlikte örüyoruz. Doluyoruz ve bir ilmek örüyoruz. Aynı şeyin tekrarını yaparak bu şekilde kol altına kadar örgülerimizi örelim. Sonra kol kesimiyle beraber devam edelim. Arkadaşlar, 55 ilmeğimle beraber örgümü kol altına yetecek kadar uzunlukta ördüm. Şöyle örneklerimizi saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 örnek. Haroşalarımızı saydığımızda da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 haroşa sırası örmüş oldum. Santim olarak da 19 santim uzunluğunda ve şöyle tuttuğumuzda 28 santimde eninde bir örgü örmüş olduk. Şimdi kol altı çalışmasına başlayacağız arkadaşlar. Şu anda örnek kurulumunu tamamladım. Arka sırada ters örgülerle ördükten sonra şu haroşa örgünün ilk düz sırasını ördüm. Şimdi arkadaşlar kol altında lastik çalışmamız olacak. Yine haroşa örgüyle bir çalışma olacak. Şurada gördüğünüz 2 ilmek haroşayı 6 ilmeğe çıkaracağız. Artık şurada 6 ilmek kol lastiğimiz ve onun yanında bedeni ayırabilmesi için, şöyle hoş bir görüntü görünmesi için bir düz örgü çalışmamız olacak. Ve aynı zamanda da kol altı kesimlerini yapacağız. Şimdi örgümüzün arka tarafında artık kol lastiğinin örgüsüne başlayacağız. Ben şurada düz kenar çalışması yapacağım ki böyle bir bütünlük olsun diye.
İsterseniz siz normal haroşa örgü örebilirsiniz. İsterseniz benim gibi düz kenar çalışması yapabilirsiniz. Şayet haroşa örecekseniz normal ilk ilmeği boşalıp haroşa örmeye şuradakiler gibi devam edebilirsiniz. Düz kenar çalışması yapmak isteyen arkadaşlar da örgümüzün arka tarafında ters sırasında şu 2 ilmeği boş aldıktan sonra haroşa örgü örmeye başlasınlar. Bakın 2 ilmeği boş aldım. Ardından 3, 4, 5, 6 ilmek haroşaya tamamladım. İkisi boş, 4'ü haroşa. Şimdi bir düz ilmeğimiz gidecek dedik ön tarafta. Bunu arka tarafta şöyle ipi kendime alıyorum. Sanki ters örecekmişim gibi şişime alıyorum fakat örmüyorum. Boş alıyorum. Ardından normal haroşa örgümü örmeye devam ediyorum. Son 7 ilmeğim kalana kadar. Bakın örneğimiz bitti. Sonrasındaki haroşa sırasını örüyoruz. Şurayı yaparken bu çalışmayı uygulamış olduk yani. Şimdi son 7 ilmeğe kadar haroşa örgüyle örelim. Evet, haroşa örgüyle bakın 2, 4, 6, 7 ilmek kalana kadar ördüm. Şimdi aynı çalışmayı burada yapıyorum. Bakın ipi kendime alıyorum. Sıradaki ilmeği örermiş gibi şişimi alıyorum fakat örmüyorum. Ardından tekrar ipi arka tarafa alıyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek haroşa örüyorum. Düz kenar çalışması yapabilmek için sıra sonundaki son 2 ilmeği örmeden şişimi alıyorum. Bunu arka sıralarda böyle yapıyoruz. Ön sıralarda örüyoruz arkadaşlar. Şimdi aynı zamanda kol altı kesimlerine de başlayacağız. Bakın örmeden boş aldığım 2 ilmeği şimdi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek haroşa örüyorum. Bakın örmeden boş aldığım ilmeğim burada. Bunu örüyorum. Şu altındaki iple beraber de örebilirsiniz. Tek başına da örebilirsiniz. Ben altındaki iple örmeyi daha sağlıklı buluyorum. Ne yaptık? 2, 4, 6 ilmek haroşadan sonra boş aldığımız ilmeği şu arkadan doladığımız ilmekle beraber ördüm. Şimdi kol kesimi yapacağız. Bakın sıradaki 2 ilmeği soldan sağa doğru birlikte örerek bir kesim yaptık. Şimdi devam ediyoruz. Hep haroşa örgü öreceğiz bundan sonra. Son 9 ilmeğimiz kalana kadar haroşa örgü olarak örelim. Evet, sıra sonunda 9 ilmeğim kaldı. Bakın 2, 4, 6, 8, 9. Şimdi sıradaki 2 ilmeğin şöyle yönünü değiştirerek sağdan sola doğru 2 ilmeği birlikte ördüm ve bir kesim yaptım. Hemen yanındaki ilmek boş aldığım ilmek. Bakın hemen altındaki iple birlikte bunu düz olarak ördüm. Ardından 6 ilmek haroşam var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek haroşa örgümü örerek sıramı tamamladım. Birer kez kesim yapmış olduk. Örgümüzün arka tarafındayız. Sadece önlerde kesim yapacağız. Şimdi ne dedik? Düz kenar çalışmasında arka sırada ilk 2 ilmeği boş aldıktan sonra örgümüze devam ediyoruz. 2 boştan sonra 3, 4, 5, 6 ilmek haroşa örmüş oldum. İpi kendime aldım. Bir boş ilmek aldım ve sonra haroşa örgülerle beraber örmeye devam ediyorum. Sıra sonunda 7 ilmeğim kalana kadar. Evet, örelim. Sıra sonunda 2, 4, 6, 7 ilmeğim kaldı. 7. ilmek ipi kendime aldım ve boş aldığım ilmek. Ardından 1, 2, 3, 4 ilmek haroşa örüyorum. Yine ipi kendime alıyorum. Düz kenar çalışması için
2 ilmeği şişime boş alarak sıramı tamamlıyorum. Şimdi her iki tarafta birer kesim yaptık. Şimdi ikinci kesimi de göstereyim arkadaşlar. Örgümün düz tarafında olduğu için var olan ilk 6 ilmeği haroşa örgü olarak örüyorum. Bakın 2, 4, 6 düz kenar çalışmam da belli olmaya başladı. Şununla beraber ikisi uyumlu bir görüntü olacak. Onu o yüzden çalıştım. Evet, 6 ilmek haroşadan sonra bakın 7. ilmeğim boş aldığım ilmek. Şu altındaki ilmekle beraber ördüm. Sıradaki 2 ilmeği soldan sağa doğru birlikte örerek kestim ve sonra haroşa örgülerle beraber sıra sonunda 9 ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi örüyorum. Evet, sıra sonunda 2, 4, 6, 8, 9 ilmeğim kaldı. İlk 2 ilmeğin yönünü değiştirdim ve birlikte örerek bir kesim yaptım. Hemen yanındaki ilmek boşalmış olduğum ilmek. Bunu alttan batarak ördüm. Ardından 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek haroşayla beraber sıramı tamamladım. Arka sıranın şu başlangıcını tekrar göstereceğim. Sonra bu şekilde devam edeceğiz. Düz kenar çalışması için ilk 2 ilmeği boş aldım. Sonra 1, 2, 3, 4 ilmek haroşa ördüm. Toplamda 6 ilmek ördükten sonra ipi kendime aldım. 7. ilmeği boş aldıktan sonra tekrar ilmeğimi arka tarafa aldım, ipimi ve ilmeklerimi haroşa örgü olarak örmeye başladım. Son 7 ilmeğim kalana kadar. Son 7 ilmeğe gelince 7. ilmek yine boş alacağım ilmek. Onu boş alacağım. Sonra 4 haroşa ve sonda 2 ilmek kalacak düz kenar çalışması için de ipi kendime doğru alıp o 2 ilmeği boş alarak sıramı tamamlayacağım. Evet, zaten anlatana kadar oraya kadar da geldik. Bakın şimdi 2, 4, 6, 7 ilmek kaldı. 7. ilmeği boş aldım. Ardından 1, 2, 3, 4 ilmek haroşa ördüm. İpi kendime aldım. Son 2 ilmeği düz kenar için boş aldım. Bakın düz kenar zaten belli oldu. Şimdi biz 2 kere kesim yaptık. Şimdi 3. sıramız. Artık göstermeyeceğim. 2 kez daha bu şekilde keseceğiz. Yani 4 ilmek kesmiş olacağız. 4 sağda 4 solda kestikten sonra arkadaşlar var olan ilmekleri örmeye devam edeceğiz. Ta ki omuz hizamıza gelene kadar. Şu düz kenar çalışması ve şu 7. ilmekteki düz örgü çalışması hep devam edecek. Arka bedenimiz bitene kadar. Evet, 2 kesim daha yapıp sonra omuza kadar örelim arkadaşlar. Sonra ön bedenlerle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, 4 kez kesim yaptıktan sonra yine düz kenar çalışması ve şu düz örgülerle beraber örgümü örmeye devam ettim. Toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24 diş haroşa boyunca ördüm. Ve tam 12 santim uzunluk ediyor arkadaşlar. Boy olarak ölçtüğümde de şöyle yukarıdan aşağıya kadar bakın tam 31 santim uzunluğunda bir örgü örmüş oldum. Şimdi artık arka kısmımız bitiyor. Şu omuz kısmında ensemizi biraz aşağıda tutabilmek için şöyle bir çalışma yapacağız. Bakın beraber yapalım. Önce düz kenar çalışmamızı yapıyoruz. Örgümüzün düz tarafında olduğumuz için örerek başlıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Bakın 7. ilmeğim boş almış olduğum ilmeğim. Altındaki iple beraber ördüm. 7, 8, 9,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ilmek ördüm. Benim omuz genişliğim 16 ilmek olacak. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Geriye dönüyorum. Bu 16 ilmeği tekrar örüyorum. Haroşa örgülerle beraber 7 ilmek kalana kadar ördüm. 7 ilmek kalınca 7. ilmeğimi boş aldım. Sonra 1, 2, 3, 4 ilmek haroşa düz kenar çalışması yaptığım için, örgümün de arka tarafında olduğu için bu son 2 ilmeği boş aldım. Bir kez ördüm. Şimdi bir kez daha yapacağım. 2 diş boyunca örmüş olacağım. Düz tarafta olduğum için ilk 2 ilmeği de örerek başladım. 4, 5, 6 ilmek haroşadan sonra boş aldığım ilmeğim var. Arkadaki iple beraber ördüm. Sonra devam ediyorum. 16 ilmeği örmüş oldum. Tekrar geriye dönüyorum. Artık son sıramız. İlk ilmeği boş aldım. Sonraki ilmekleri örüyorum. Şu son 7. ilmeğimi arkadaşlar artık boş almıyorum. Kesim yapacağım için bunu ters örüyorum ki önde düz olsun. Geri kalan 6 ilmeği de haroşa örgü olarak örüyorum. Bunları da boş almıyorum. Ve ipim de bitti. Ve bir kenarı bitirmiş oldum. Şimdi burası bitti. Hemen bunu yardımcı bir şişe alacağım. Hemen yardımcı bir şişe alayım şu ilmeği kaçırmadan. İpim çok kısa kaldı orada. Aslında ipim bitmedi de orada düğüm vardı. Mecburen kesmiş oldum. Ucu ucuna böyle ördük. Şimdi bu tarafı bitirdik. Ne yapmış olduk? 2 diş haroşa boyunca örmüş olduk. Toplamda kaç haroşa olmuş oldu? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26 diş haroşa olmuş oldu omuz kısmı. Şimdi tekrar ipimi bağlıyorum. Şimdi şurada ayrıklık olmasın diye arkadaşlar bakın buradaki şu ilmeği şuradan alarak bağlayacağım ki hiç ayrıklık olmasın. Alttaki ilmeği şişime aldım. İkisini birlikte örtüm. Şimdi kesim yapacağız. Şu bağladığımız ipi de yedirelim. Sıradaki ilmeği haroşa ördüm. Arkadaki ilmeği üzerinden geçirdim. Sıradakini haroşa ördüm. Arkadaki ilmeği üzerinden geçirdim. Bu şekilde ense kesimi yapacağız. Ensemizde 15 ilmeğimiz var arkadaşlar. 15 ilmeğimizi gevşek bir şekilde keselim. Sıkı kesmeyin. Şöyle bol örün ve öyle kesin. Bol örün, öyle kesin. 16 ilmek diğer omuzumda kalana kadar bunu böyle bol bir şekilde örerek kesiyorum. Bakın esnek. Evet. Şimdi bir sayalım bakalım kaç ilmeğimiz kaldı. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Şunu da kesince tam oluyor. Şimdi tekrar sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Şişimdeki ilmekle 16. Şimdi 2 diş haroşa boyunca aynı çalışmayı burada yapacağız. Bakın.
Geldim, 7 ilmek kaldı. Bu boşaldığım ilmekti. Arkadaki iple beraber ördüm. 1 2 3 4 5 6 ilmek haroşayla sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafındayım. Düz kenar çalışması yapacağım. O yüzden ilk 2 ilmeği şişime boş aldıktan sonra 1 2 3 4 ilmek haroşa örüyorum. Bu benim 7. ilmeğim. Bunu boş aldım. Sonra 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ilmek daha ördüm. Toplamda 16 ilmek sayalım. 2 4 6 8 10 12 14 16. Şimdi 16 ilmeğimizi yine bir diş haroşa daha öreceğiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ilmek haroşadan sonra boşaldığım ilmeğim var. Arkadaki iple beraber ördüm. Sonra 1 2 3 4 5 6 ilmek haroşayla beraber sıramı tamamladım. Şimdi bu arka sıra ve son sıramız olduğu için artık düz kenar çalışmamızda da ilmeğimizi boş almıyoruz. İlk ilmeği boş aldıktan sonra normal haroşa örgümü örüyorum. Şu normalde boş aldığım ilmek var ya, onu da ters örüyorum, boş almıyorum ve diğer ilmeklerimi haroşa örgü olarak örüp sıramı tamamlıyorum. 2 diş de burada ördük. Bakın şöyle bir ense kısmımız oldu. Çocuğun ensesine dayanmayacak. Şöyle ipimi biraz uzun bırakarak kestim ve arka bedenimi tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, ön bedenimize başlayacağız. Ön beden için bize lazım olan ilmek sayımız 34 ilmek. Şimdi 34 ilmek şişlerimizi atalım. Yine bir lastik kurulumu var. Lastik kurulumuyla örmeye başlayalım. Evet, 34 ilmek kontrol edelim. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34. Şimdi kuruluma başlıyoruz. Arkadaşlar, ilk 6 ilmeğimiz bizim ilik düğme kısmımızın ilmekleri ve onları haroşa öreceğiz. Şimdi haroşa örgüyle başlıyoruz. Bakın. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 ilmek haroşadan sonra tıpkı arka bedendeki şu lastik çalışmamızın olduğu gibi çiftli lastik çalışacağız. 2 ilmek düz, sonra ipi kendime alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. 1 2 ilmek düz, 1 2 ilmek ters. 2 düz 2 ters olacak şekilde son 2 ilmeğime kadar çiftli lastik örgümü örüyorum. Tıpkı arka bedende olduğu gibi yanda son 2 ilmeğim yine haroşa örgü olacak. Evet, 2 düz 2 ters. Bakın son ilmeklerim, 2 düzden sonra 2 ilmeğim kaldı. Bu 2 ilmekte haroşa örgü. Geriye dönüyoruz arka kısmımızda. 1 2 ilmeği haroşa ördüm. İlkini boş, ikincisini haroşa ördüm. Ardından lastiğe başlıyorum. Bakın. Zaten önde düz olan ilmeğim arkada ters. 2 ters. Bakın bunlar düz, 2 düz. Tersin üzerine ters 2 tane, düzün üzerine düz 2 tane. Evet, 2 ters 2 düzle beraber lastik örgümü örüyorum. Sıra sonunda 6 ilmeğim kalınca onlar yine
ilik düğme kısmımın haroşa örgüleri olacak. 2 4 6 son 2 ilmeğim ters, ondan sonra 2 4 6 ilmeğim kaldı. Bu 6 ilmeği haroşa örgü örüyoruz. Yine arkadaşlar düz kenar çalışması, şu çalışmayı yapmak isteyen arkadaşlar son 2 ilmeği ipi kendimize aldıktan sonra şöyle boş alıyorlar. Bir kez daha göstereyim şimdi. Bakın. Şimdi düz tarafta olduğum için düz örgülerle örüyorum. 6 ilmek haroşam var burada. 2 4 6. Sonra lastik çalışma. 2 düz, 2 ters. 2 düz, 2 ters. Tıpkı arka bedende olduğu gibi. Sadece burada düz kenar çalışması yapmak isteyen arkadaşlar şu kol kısmında, kol lastiğinde yapmış olduğumuz çalışmanın aynısını burada uygulayabilirler. Farklı bir görüntü olsun diye. Ben bu kez öyle çalıştım. Ama aynen öyle yapmadan normal haroşa örgü olarak örebilirsiniz. Bakın lastik örgülerim bitti. Son 2 ilmeğim yine haroşa örgü. Örgümün arka tarafındayım. İlk 2 ilmek haroşa, sonra 2 ters, 2 düz. 2 ters, 2 düz. Bu bizim lastiğimizin 4. sırası arkadaşlar. Arka bedende 10 sıra lastik çalışmıştık. Şimdi ön bedende de yine 10 sıra lastiğimizi çalışacağız. Evet, bakın. Son 6 ilmeğim. 1 2 3 4 ilmeği haroşa örüyorum. Örgümün arka tarafı olduğu için ipi kendime alıp son 2 ilmeği şişime boş alıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi 5. sıradayız. Bunu 10 sıraya tamamlayalım. Sonra birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, tam 10 sıra boyunca ördüm. Bakın. 2 4 6 8 10. Şimdi yine örnek kurulumu yapacağız. Örnek kurulumu yaparken de arkadaşlar yine 2 diş haroşa örgü örerek ilk kurulum çalışmasını yapacağız. Şu kenar patımız hiç değişmiyor. 1 2 3 4 5 6 ilmek haroşamı ördükten sonra devam ediyorum. Var olan ilmekleri de haroşa örgü olarak örüyorum. Yani şu sırayı yapıyoruz. Evet, haroşa örgülerle sıramı tamamladım. Şimdi arka sıradayım. Arka sırada da yine haroşa örgülerle beraber örgümü örüyorum. Kenar patımı da örerek sıramı tamamlıyorum. Bunu 2 diş haroşa olacak şekilde örelim arkadaşlar. Evet, 2 diş haroşa olacak şekilde ördüm. Şimdi düz sıramız vardı, hatırlayın. Şimdi kenar patımızı yine çalışalım. 3 4 5 6 ilmek kenar patımdan sonra düz örgülerle örgümü örüyorum. Son 2 ilmeğim haroşa ilmek. Yine o kenardaki 2 ilmek haroşa hep devam edecek, değişmeyecek, aynı arka tarafta olduğu gibi. Evet, son 2 ilmeğim haroşa, onu da ördüm. Şimdi geriye dönüyoruz.
Son 2 ilmek haroşa dedik. İlkini boş aldık. İkincisini haroşa ördük. Sonra ipi kendime aldım. Ve 6 ilmek kenar patıma kadar ters örgülerle ilmeklerimi örüyorum. İki, 4, 6 ilmeğim kaldı. 1, 2, 3, 4 ilmeğini haroşa ördüm. İpi kendime aldım. Düz kenar çalışması için sıradaki 2 ilmeği boş ördüm. Şimdi model kurulumuna başlıyoruz. Önce yine kenar patımızı çalışıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimi ördüm. Şimdi kuruluma başlıyoruz. Ne yapıyorduk? Önce bir düz ilmeğimiz vardı. Onu örüyorduk. Bir düz ilmeğimi ördüm. Bir doluyorduk. Sıradaki 2 ilmeğin yönünü değiştirip birlikte örüyorduk. Tekrar yanındaki 2 ilmeğin şöyle soldan sağa doğru birlikte örüp bir kez dolayıp bir ilmek örüyorduk. Birinci kurulumu yaptık. Devam ediyoruz. Bir doluyorum. Sıradaki 2 ilmeğin yönünü değiştim, ördüm. Yanındaki 2 ilmeği birlikte ördüm. Bir doladım ve bir ilmek düz ördüm. İkinci kurulum bitti. Üçüncüsü için bir doladım. Sıradaki 2 ilmeğin yönünü değiştirerek ördüm. Ardından yanındaki 2 ilmeği soldan sağa birlikte ördüm. Bir doladım ve bir düz ilmek ördüm. Devam ediyoruz aynı şekilde. Bir dola, sıradaki 2 ilmeğin yönünü değiştir ve birlikte ör. Sıradaki 2 ilmeği soldan sağa birlikte ör. Bir dola, bir düz ilmek ör. Tekrar bir dola, sıradaki 2 ilmeğin birlikte yönünü değiştirerek ör. Sıradaki 2 ilmeği soldan sağa birlikte ör. Bir dola ve bir düz ilmek ör. Kurulum bitti. Son 2 ilmeğimiz zaten haroşa örgü. Evet, örgümüzün arka tarafında ilk ilmeği boşaldım. İkinci ilmek haroşa. Ardından son 6 ilmeğim kalana kadar örnek çalışmamın ilmeklerinin tamamını ters örgü olarak örüyorum. Evet, ön bedenimizin de kurulumunu yaptık arkadaşlar. Yaka ve kol kesimine kadar bu şekilde örnek çalışmalarının tekrarını yaparak yeleğimizi öreceğiz. Şimdi 2, 4, 6 ilmeğim kaldı. Son 6 ilmeğimin 1, 2, 3, 4 ilmeğini haroşa ördüm. İpi kendime aldım. Arka taraf olduğu için son 2 ilmeği şişe boş aldım. Şimdi örgümüzün yine düz tarafındayız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeği haroşa ördüm. Sonraki ilmekleri yine haroşa örgü olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, sıramı tamamladım. Bakın, örgümün arka tarafındayım. Yine haroşa örgülerle beraber ilmeklerimi örüyorum. Kenar bantımı çalışarak sıramı tamamlıyorum. Model çalışmamızın birinci diş haroşası oluşmuş oldu. Aynı şeyin tekrarını yapacağız. Bir diş daha haroşa örgümüzü ördüğümüzde örnek çalışmamız bitmiş olacak.
Sonra tekrar yeni örnek çalışmasının kurulumuyla devam edeceğiz. Bu şekilde kol altı ve yaka oyuntusuna gelene kadar arkadaşlar örgümüzü öreceğiz. Bakın, birinci dişimiz oldu, kurulumumuz oldu. Şimdi bu şekilde kol altı ve yaka kesimine kadar örmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, ön bedenimde de 7 kez örnek uygulamasını çalıştım. Bakın 1 2 3 4 5 6 7. Yine örgümün örnek çalışmasını bitirdim. Haroşa örgümün ilk sırasını ördüm. Şimdi arka bedende tıpkı yapmış olduğumuz şu düz kenar çalışmasını ve şu düz ilmek çalışmasını burada da uygulayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Örgümüzün arka tarafındayız. İlk 6 ilmeğimiz bakın kol bantı olacak. Şimdi bu kenarda. Onunla başlayalım. Düz kenar çalışması yapacağım için örgümün de arka tarafında olduğum için önce ilk 2 ilmeği şişime boş alıyorum. Ardından 3, 4, 5, 6 ilmeği haroşa örmüş oluyorum. 2, 4, 6. İpi kendime alıyorum. Şu düz ilmek çalışmasını yapacağım. 7. ilmeği şişime boş alıyorum ve haroşa örgü örmeye devam ediyorum. Son 7 ilmeğim kalana kadar. Şimdi örelim. Son 7 ilmek kalana kadar. İki, 4, 6, 7 ilmeğim kaldı. Bir düz ilmek çalışması da burada yapacağım. İpi kendime aldım. Örer gibi, örecekmiş gibi ama boş aldım. Ardından 1, 2, 3, 4 ilmeği haroşa ördüm. Son 2 ilmeği düz kenar çalışması için şişime boş aldım. Evet, yine kurulumu yaptık. Şimdi kesimleri yapacağız arkadaşlar. Hem yakada kesim yapacağız hem kol altında kesim yapacağız. Kol altı kesimini arka bedenden zaten biliyoruz. Arka bedenin her iki tarafından yapmıştık. Ön bedende şimdi şu sağ kol altımızda yapacağız. Başlayalım. İlk 6 ilmeğim haroşa örgü. Önce 6 ilmeğimi örüyorum. 5, 6. Şu boş almış olduğum ilmek, bunu altındaki ipiyle beraber düz olarak ördüm. Şimdi yaka kesimi yapacağız. Sıradaki 2 ilmeği soldan sağa doğru birlikte örerek bir kesim yaptım. Şimdi 9 ilmek kalana kadar ilmeklerimi haroşa örgü olarak örüyorum. Bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 9. Şimdi sıradaki 2 ilmeği yönlerini değişip sağdan sola doğru birlikte örerek kestim. Burada da bir kesim yaptım. Burası kol altımız. Bakın boşaldığım ilmek burada. Altındaki iple birlikte düz ördüm. Sonra 6 ilmek haroşa örgüm var. Örerek sıramı tamamladım. Şimdi bir yakada bir kolda kesim yapmış olduk. Örgümüzün arka tarafında yine 1 2 ilmeği boş aldım. Sonra 3 4 5 6 ilmeğe kenar patımı tamamlamış oldum. 7. ilmeğim ipi kendime alıp boş almış olduğum ilmek, onu ördüm. Ardından son 7 ilmek kalana kadar yine haroşa örgülerle beraber örmeye devam ediyorum. Evet, şimdi son
7 ilmeğim 2 4 6 7 kaldı. İpi kendime aldım. Bu 7. ilmeği boş örüyorduk. Ardından 1 2 3 4 ilmek haroşa. Düz kenar çalışmam olduğu için son 2 ilmeği şişime boş aldım. Şimdi ikinci kez kesim çalışması yapacağız. Evet, yine başlayalım. Aynı şeyin tekrarı olacak. Önce 6 ilmeğimi örüyorum. 2 4 6 7. ilmeğim boş olan ilmeğim altındaki ilmek iple beraber örüyorum. Ardından sıradaki 2 ilmeği sağdan sola doğru birlikte kestim. Sonra 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ilmek ördüğümde 2 4 6 8 9 ilmeğim kaldı sıra sonunda. Şimdi bir kesimde burada yapacağım. 2 ilmeğin yönünü değiştirdim. Sağdan sola doğru bir kesim yaptım. Şu 7. ilmeğin boş almış olduğum ilmek. Bunu altındaki iple beraber ördüm. Sonra 6 ilmek haroşa örgümü örerek sıramı tamamlıyorum. Hem yaka kısmında hem kol altında birer kez daha kesme yaptık. Toplamda 2 oldu. Şimdi şu arkayı bir daha göstereyim. İlk 2 ilmeği boş aldım. Sonra 3 4 5 6 ilmek haroşaya tamamladım. 7. ilmeğim boş aldığım ilmek. Sonra 7 ilmek kalana kadar haroşa örgüyle beraber ilmeklerimi örüyorum. İki, 4, 6, 7. 7 ilmek kaldı. İpi kendime aldım. Bu ilmeği boş aldım. Sonra 1, 2, 3, 4 ilmek haroşa ördüm. İpi kendime alıp son 2 ilmeği şişime boş olarak aldım. Şimdi 3. kez kesim yapalım. 1 2 3 4 5 6 ilmek haroşamı ördüm. Boşaldığım ilmeği alttaki ipiyle beraber ördüm. Sıradaki 2 ilmeği soldan sağa doğru örerek bir kesim daha yaptım. Yani 3. kez kesmiş oldum. Şimdi sıra sonunda 9 ilmek kalana kadar örüyorum ve kol altında da 3. kez kesim yapacağım. 2 4 6 8 9 ilmeğim var. Yönlerini değiştirdim 2 ilmeğin. Birlikte ördüm. 3. kesimimi burada da yapmış oldum. Boşaldığım ilmeği ipiyle beraber ördüm. Sonra 1 2 3 4 5 6 ilmek haroşayla beraber sıramı tamamladım. Arka sırayı artık göstermeme gerek yok herhalde arkadaşlar. Kol altında 4 kez keseceğiz. Yakada kesmeye devam edeceğiz. Şimdi şu arka sırayı tamamlayayım. 4. kesimi de beraber yapalım. Sonra zaten artık kesmeler bitecek. Kol altında sadece yakada kesme yapacağız. O şekilde örüp devam edeceğiz. Şimdi şu sırayı bir tamamlayalım. Evet, arka sırayı tamamladım. Tekrar ön sıradayız. Hemen başlayalım. 1 2 3 4 5 6 ilmek haroşamı ördüm. Şu boşaldığım ilmek alttaki ipiyle beraber ördüm. Geldim, sıradaki 2 ilmeği soldan sağa doğru kesmiş oldum. Yakada 4 ilmek kestik. Şimdi sıra sonunda 9 ilmek kalana kadar ilmeklerimi örüyorum. 9 ilmek kalınca kol altındaki son kesimimizi, 4. kesimimizi yapacağız. 2 4 6 8 9 ilmek kaldı. İlmeklerimin yönünü değiştirdim. İkisini birlikte ördüm. Bir ilmek daha kesmiş oldum. 4. ve son kesim. Boşaldığım ilmeği altındaki ipiyle birlikte ördükten sonra
6 ilmek haroşa örgümü örerek sıramı tamamladım. Şu arka sırayı yine örelim. Önde sadece kesim yapılacak. Onu da göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra zaten omuza kadar var olan ilmekleri öreceğiz. Uzun uzun anlattım. Kimse karıştırmasın. Hiç örgü bilmeyen ya da örgüye yeni başlayan arkadaşlar da rahatça örebilsin diye. Evet, arka sırayı da ördüm. Şimdi tekrar ön sıradayız. Bundan sonra arkadaşlar sadece ön sırada kesim yapacağız. Şu kol altlarında düz kenar çalışması ve düz ilmek çalışması olacak. Şimdi bir tane göstereyim. 1 2 3 4 5 6 ilmek haroşamı ördüm. 7. ilmeğin boşaldığım ilmek, onu altındaki ipiyle ördükten sonra sıradaki 2 ilmeği soldan sağa doğru birlikte örerek 5. kez burada kesim yapmış oldum. Ardından sıra sonunda 7 ilmek kalana kadar haroşa örgüyle örgülerimi ördüm. 7 ilmek kaldı. 7. ilmeğin boşalmış olduğum ilmek, arkasındaki iple beraber ördüm ve 6 ilmek haroşa örgümle beraber sıramı tamamladım. Artık burada kesme yok. Sadece yakada kesme yapacağız. 16 ilmeğimiz kalana kadar keseceğiz arkadaşlar. Bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Yani 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8, 9 kez daha keseceğiz. Sonra şu altılı çalışmalar, aradaki düz ilmekler ve arada yine 2 tane ilmek kalacak arkadaşlar. O şekilde örmeye devam edeceğiz. Yine toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26 diş haroşa örgü olana kadar. Evet, bu şekilde örelim. İlk ön bedenimiz bitsin. Sonra ikinci ön bedenle devam edelim. Arkadaşlar, kesimlerimi 16 ilmek kalana kadar yaptım. Bakın sağda ve solda 6 ilmek, arada 2 düz ilmek ve onların arasında da 2 haroşa ilmeğim kaldı. Ve bu şekilde örmeye devam ettim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25 diş haroşa boyunca ördüm. Ön sıradan geldim. Şimdi arka sırada artık bitireceğiz. Düz kenar çalışmamız vardı ama şimdi boş almayacağız. Bunu normal haroşa örgü öreceğiz. Çünkü kesim yapacağız. O yüzden var olan ilmeklerimi örüyorum. Bakın şu 6 ilmekten sonra boş aldığımız ilmek vardı. Onu da boş değil, ters örüyoruz ki önde düz ilmek olsun. Evet, ters olarak ördüm. Sonra 1, 2 ilmek haroşa örgümü ördüm. Tekrar boşaldığım ilmek var. Onu da ters olarak ördüm. Ardından 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Düz kenar çalışmalarımı da haroşa olarak tamamladım yani. Şimdi arkadaşlar, ön bedenle arka bedenimizi birleştireceğiz. Bakın, arka bedenimin düz tarafı burada, ön bedenimin düz tarafı yine içe bakacak şekilde şöyle yerleştiriyoruz. Bakın, şurası yaka kesimimiz, bu taraf kol kesimimiz. Örgümüzün sağ bedeni bu. Şimdi örerek birleştirme tekniğiyle ya da tığla birleştirme tekniğiyle birleştirebiliriz. Hep örerek birleştirme tekniğiyle
anlatıyordum. Bu kez de tığla göstereyim. Belki tığla daha size kolay gelebilir. Şöyle yapıyoruz. Şimdi 16 ilmek bir şişimde, 16 ilmek diğer şişimde var. Şu ön bedenin ipi duruyor. Bakın geliyorum. Bu arka bedenin ilk ilmeğiyle ön bedenin ilk ilmeğini şöyle tığıma alıyorum ve zincir çeker gibi iki ilmeğin arasından şöyle ilmek çıkartıyorum. Sonra devam ediyorum. Bakın sıradaki ilmek ilk şişimden ve sıradaki ilmek diğer şişimden alıyorum. Bu ikisini birlikte örüyorum. Sonra diğer ilmeğimin içerisinden geçiriyorum. Tekrar bir şişimden bir diğer şişimden tığımla batıyorum. Bakın şöyle örerek birleştiriyorum ve şişten çıkartıyorum. Bir daha yapalım. Bakın bir şişten battım. Bir diğer şişten battım. Tığıma ipimi doladım. İlmeklerimin arasından ve buradaki ilmeğimin arasından çıktım. Bu şekilde ilmeklerimizin tamamını birleştirerek ön ve arka bedenimizi birleştirmiş oluyoruz. Şu birleştirmeyi yaparken çok sıkı ipinizi tutmayın arkadaşlar. Yine esnek bir birleştirme kesim olmuş olsun. Bakın bir şişten bir diğer şişten ilmeklerin arasına batıyorum. Sonra zincir çeker gibi tığımla beraber böyle birleştiriyorum. Evet, bütün ilmeklerimizi aynı şekilde birleştirelim. Evet, ilmeklerimin hepsini aynı şekilde birleştiriyorum. Bir şişten bir diğer şişten battım ve birleştirdim. Son iki ilmeğim kaldı. Onlara da aynı işlemi yapıyorum. Evet, son ilmeklerim bir şişten bir diğer şişten battım ve ördüm. Şurada arka bedenimin ilmeği var. Şimdi şöyle yapalım. Önce şöyle bir zincirle sabitleyelim burayı. İpimizi biraz uzunca keselim. Bakın ne güzel birleşti arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ne kadar düzgün oldu. Şimdi burada da şu ilmekleri önce içeriye doğru şu ipleri alalım. Burada bir düğüm atalım. Sağlam olsun. Ardından bu birleştirme yerimizin olduğu, bakın zaten çok belirgin. Yine tığımızın yardımıyla birkaç kez yürütelim. Evet, bu kadar yeterli arkadaşlar. Artık fazla ipimizi şöyle kesebiliriz. Bakın ne kadar düzgün birleşmiş oldu. Şurada hemen başlangıç ipim var. Bunu da hemen şuradan sabitleyelim. Bakın şöyle yandaki ilmeği tutturarak önce
sabitledim. Ardından haroşa dişlerinin arasından yürüterek gizliyorum. Evet, bu yeterli. Şimdi bunun da fazlasını kestim. Evet, arka bedenimizle sağ ön bedenimizi birleştirdik arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel oldu. Bayağı da büyük bir yelek olacak. Şimdi diğer ön bedenimizi çalışalım. Evet arkadaşlar, şimdi sol bedenimizi çalışacağız. Yine 34 ilmekle beraber örgüme başladım. Bu kez arkadaşlar bakın 2 haroşa, sonra 2 düz 2 ters 2 düz 2 ters lastik örgüyle geldim. 2 düzden sonra 6 haroşa ile beraber kurulumu yaptım. Yani tam simetrisi oldu. Sağ tarafı yaparken 6 haroşa ile başlayıp sonra lastiğimizi örüp kenar kısımda haroşa örgümüzü yapıyorduk. Şimdi diğer tarafı öreceğimiz için 2 ilmek haroşadan sonra lastik örgümüzü örüyoruz. Son 4 ilmeğimiz yine haroşa örgü. Yine düz kenar çalışması yapıyoruz. Bu şekilde 2, 4, 6 sıra lastik örgümüzü ördüm. Şimdi 7. sırada ilk ilik çalışmasını yapacağız. Bu tarafta ilik çalışmamız olacak. Başlayalım. İlk 2 ilmeğim haroşa, ardından 2 düz 2 ters, 2 düz 2 ters, çiftli lastik çalışmamı örüyorum son 6 ilmeğim kalana kadar. 2 düz 2 ters, 2 düz 2 ters, 2 düz 2 ters ve 2 düz daha örünce lastiğim bitti arkadaşlar. Şimdi bakın 2 4 6 tane ilmeğim var. Burada bir ilik çalışması yapacağım. 1 2 ilmek haroşamı ördüm. Şişime ipimi doladım. Sıradaki 2 ilmeği birlikte örerek ilik çalışmamı yapmış oldum. Sıra sonunda 2 ilmeğim var. Bu 2 ilmeği de haroşa örerek sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafındayım. Burada da düz kenar çalışması olduğu için ilk 2 ilmeği boş aldıktan sonra bir dolama yapmış olduğum ip 2, yanındaki ilmek ve yanındaki ilmek 2 4 6 ilmeğimi haroşa örgü ördüm. Sonra yine lastik çalışmamı yapmaya başladım. Bu bizim şimdi 8. sıra lastiğimiz oluyor. Bunu arkadaşlar 10 sıraya tamamlayalım. Sonra 2 diş haroşa örgü öreceğiz ama evet, sorun yok, örebilirsiniz arkadaşlar. 2 diş haroşa örgü ördükten sonra şu kurulumu göstereyim size, yine aklınız karışmadan örebilin diye. Şimdi 10 sıraya lastiğimi tamamlayalım. Sonra 2 diş haroşa boyunca örgümüzü örelim. Sonra kurulumu birlikte yapalım. Evet. Evet, 2 diş haroşa örgüde ördüm. Lastik sıramı 10 sıraya tamamladım. Bakın ilik çalışmamız burada ne kadar düzgün bir ilik oldu. İlik çalışmamdan sonra şöyle saydığımda 1 2 3 4 diş haroşa boyunca örgümü ördüm. Şimdi model çalışmasına başlayacağız. Bunun kurulumunu beraber yapacağız.
İlk 2 ilmek haroşayla başlıyor. Sonra arkadaşlar ilk sırada düz örgüyle örgümüzü örüyoruz. Son 6 ilmek kalana kadar. Son 6 ilmeğim kenar kısmımın, ilik kısmımın haroşa pat ilmekleri. Düz örgülerle geldim. Sonra haroşa örgülerle sıramı tamamladım. Örgünün arka tarafındayım. Düz kenar çalışması yaptığım için 2 ilmeği boş aldım. Sonra 3, 4, 5, 6 ilmek kenar patımı çalıştım. Sonra son 2 ilmek kalana kadar ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Son 2 ilmeğim yine haroşa örgü. Evet, sıra sonunda 2 ilmeğim kaldı. Bu 2 ilmeği de haroşa örgü olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi şu örnek çalışmamızın olduğu sıradayız. Bunun kurulumunu göstereceğim. Sonra arkadaşlar aynı şekilde 7 tane örnek çalışması yapacağız. Sonra diğer tarafın kesimini yapacağız. Onu da size göstereceğim, merak etmeyin. Evet, ilk 2 ilmeğim haroşa örgü. Haroşalarımı ördüm. Şimdi model için ne yapıyorduk? Bir düz ilmek örüyorduk. O düz ilmeği ördük. Bir doluyorduk. Sıradaki 2 ilmeği yönlerini değiştirerek sağdan sola doğru kesiyorduk. Kestik. Sıradaki 2 ilmeği de soldan sağa doğru kestik. Bir doladık. Bir ilmek düz ördük. Birinci motifi çalıştık. Şişimize ipimizi doladık. Sıradaki 2 ilmeğin yönünü değiştirdik, kestik. Sıradaki 2 ilmeği yine kestik. Bir doladık, bir düz ilmek ördük. Aynı şeylerin tekrarı. Bir dola, 2 ilmeğin yönünü değiştirerek kes. Yandaki 2 ilmeği soldan sağa doğru kes. Bir dola ve bir düz ilmek ör. Tekrar bir dola, sıradaki 2 ilmeğin yönünü değiştirerek kes. Sıradaki 2 ilmeği soldan sağa doğru kes. Bir dola, bir ilmek düz ör. Son çalışmamız bir dola, sıradaki 2 ilmeği birlikte ör. Yerlerini değiştirerek sonra sıradaki 2 ilmeği soldan sağa doğru birlikte kes. Bir dola ve bir düz ilmek ör. Bakın, örnek kurulumu bitti. Sıra sonunda 6 ilmek haroşa örgüm kaldı. Onları da örerek sıramı tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, toplamda 7 kez aynı çalışmayı yapalım. Yine şu kesim kısmında birlikte kesimlere devam edelim. Bu arada ilk ilik çalışmamızı açtık. Bundan sonra 10 diş haroşa arayla ilik açmaya devam edeceğiz. Toplamda 4 iliğimiz olacak. Birincisini açtık. 3 tane daha açacağız. Bakın, ilk ilikten sonra 2, 4, 5 diş haroşa boyunca ördük. 10 diş olunca yenisini açacağız. Sonra bir 10 diş olunca diğerini açacağız. Bu şekilde 4 tane iliğimiz olacak. Evet, örelim. Kol altı ve yaka kesiminde yine birlikte devam edelim. Model çalışmamı tam 7 kez uyguladım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yine haroşalı kısmın olduğu yere geldim. Düz sıramı ördüm. Örerken de arkadaşlar bakın 4. ilik çalışmamı yaptım. İlk iliği beraber açmıştık. Ardından 2, 4, 6, 8, 10 diş haroşa arayla ikincisi. 2, 4, 6, 8, 10 diş arayla üçüncüsü. 2, 4, 6, 8, 10 diş arayla 4. ilik çalışmamı yaptım. Artık iliklerimiz de bitti. Örnek çalışmamız da bitti. Şimdi arka sırada şu görmüş olduğunuz haroşa çalışmasını ve şu düz ilmek çalışmalarını birlikte yapacağız. Sonra da kesimlere başlayacağız.
Hemen başlayalım. Örgümüzün arka tarafındayız. İlk 2 ilmeğimi boşaldıktan sonra 1, 2, 3, 4 ilmek haroşamı ördüm. 6 ilmekten oluşan ilik kısmımı tamamlamış oldum. İpi kendime aldım. Sıradaki ilmeği örecekmiş gibi şişimi aldım fakat örmedim. Boş aldım. Ardından devam ediyorum. 1, 2, 3. Sıra sonunda 7 ilmek kalana kadar var olan ilmeklerimi haroşa örgü olarak örüyorum. Evet, sıra sonunda şimdi 2, 4, 6, 7 ilmeğim kaldı. İpi kendime alıyorum. Şu 7. ilmeği örermiş gibi şişimi alıyorum fakat örmüyorum. Sonra kalan 6 tane ilmeğim var. Bunları da haroşa örgü olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Evet, tamamladık. Şimdi örgümüzün düz tarafındayız. Kesmelere başlayacağız. Kol altından ve yakadan kesim yapacağız. Kol altından 5 kez keseceğiz. Yakadan 16 ilmeğimiz kalana kadar kesmeye devam edeceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi burası kol altımız. Önce 6 ilmekten oluşan kol kenar kısmımın haroşasını örüyorum. 2, 4, 5, 6. Ardından bakın boşalmış olduğum ilmeğim burada. Altındaki iple beraber ikisini birlikte örüyorum. Sonra sıradaki 2 ilmeği soldan sağa doğru birlikte örerek kol altındaki ilk kesimimi yapıyorum. Devam ediyorum yine haroşa örgülerle. Sıra sonunda 9 ilmeğim kalana kadar ilerliyorum. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 9 ilmeğim kaldı. Şimdi 9 ilmeğim kaldı. Buradaki 2 ilmeğin yönünü değiştiriyorum. Sağdan sola doğru ikisini birlikte kesiyorum. Şu boşalmış olduğum ilmeğim, bunu da altındaki ipiyle birlikte ördükten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek kenar haroşamı örerek sıramı tamamlıyorum. Her iki taraftan, yakadan ve kol altından birer tane kesim yaptık. Şimdi ikinciyi de göstereceğim. Sonra diğer ön bedende yaptığımızın aynısını yaparak devam edeceğiz. Arka sıradayım. İlk 2 ilmeği boşaldım. Sonra 3, 4, 5, 6 ilmek olacak şekilde haroşa örgümü tamamladım. 7. ilmeğim boş almış olduğum ilmek. Onu boş aldım. Sonra sıra sonunda 7 ilmek kalana kadar haroşa örgülerle örgümü örüyorum. İki, 4, 6, 7 ilmeğim kaldı. Bakın 2, 4, 6, 7. Şu 7. ilmeğim. İpi kendime aldım. İpi ilmeği şişime boş aldım. Ardından 6 ilmek haroşamı örerek sıramı tamamlıyorum. Burası yine düz kenar çalışması olacak. Dolayısıyla şu 2 ilmeği arkadaşlar şişime boş olarak alıyorum. Burada düz kenar çalışmasına başladık. Şimdi sıradaki 2, 3, 4, 5, 6 ilmek haroşamı ördüm. Sıradaki ilmeğin boşalmış olduğum ilmek alttaki iple beraber ördüm. Ardından sıradaki 2 ilmeği soldan sağa doğru birlikte örerek kestim. Kol altında bizim ikinci kesmimiz oldu. Şimdi devam ediyoruz. Hep haroşa örgü öreceğiz bundan sonra. Son 9 ilmek kalana kadar ilmek kalana kadar ördüm. 2, 4, 6, 8, 9. Şimdi sıradaki 2 ilmeğin yönünü değiştirdim.
sağdan sola doğru birlikte örerek kestim. Bir ilmek daha eksiltmiş oldum. Boşalmış olduğum ilmeği altındaki iple birlikte ördüm ve 6 ilmeğim var. Haroşa örgü, ilik düğme kısmımın ilmekleri, bunu da örerek sıramı tamamladım. Şimdi 2 kol altında 2 yakada kesim yaptık. Kol altımızda kesimleri 5 kez yapacağız. Her iki tarafta 5 kez yaptıktan sonra artık kol altını kesmeden sadece yakamızı keseceğiz. Şişimizde 16 ilmek kalana kadar. Şunun aynısının simetrisi oluyor. Değişen bir şey olmuyor. Bu şekilde örelim arkadaşlar. Bu ilikli kısmımızı da yine tamamlayıp örerek birleştirme tekniğiyle birleştirelim. Şu yan dikişlerimiz var. Onu göstereyim hemen. Bakın, eğer başlangıç ipiniz uzunsa başlangıç ipinizle, değilse yeni bir iple beraber dikişinizi yapabilirsiniz. Şurada haroşa dişlerimiz var. Özellikle bu kenarları haroşa örgü ördük ki birleştirirken rahat ve kolay birleşsin. Önce şu başlangıç kısmını şuradan birleştiriyorum. Ardından haroşa dişlerini hiza alarak, bakın, her bir haroşa dişine karşılıklı batarak bir sağdan bir soldan birleştiriyorum. Bunu tam şu kol altı kesiminin olduğu, bakın şurada, şuradaki son haroşa kısmımıza gelene kadar dikeceğiz ve böylece yan dikişlerimiz de olmuş olacak. Bu çalışmayı zaten daha önce size birçok kez gösterdim. Şimdi ben de hem ön bedeni bitirip arka bedenle birleştireyim, yan dikişlerimi yapayım, düğmelerimi de dikeyim, yeleğimin bitmiş halini sizlerle paylaşayım. Evet arkadaşlar, yeleğim bitti. Ön kenarı da tamamladım. Yan dikişlerimi yaptım. Bakın ne kadar düzgün bir yan dikişim oldu. Düğme olarak ahşap düğme kullandım ve ahşap düğmelerim de çok yakıştı. Rengimiz çok güzeldi. Modelimiz çok güzeldi. Yeni bir tasarıma imza atmış oldum. Ve yeleğe oğlumun adını vermeye karar verdim. Adı Melih Yelek arkadaşlar. İsteyen herkes örebilir, isteyen herkes satabilir. Fakat tasarım bana aittir. Yine bir video platformunda, yani YouTube'da benden başkası lütfen bunu kalkıp anlatmasın. Anlatırsa ciddi sorun çıkartırım. Ve örüp satan arkadaşlar, eğer Instagram'da filan paylaşacaksanız yeleğin adını Melih Yelek diye kullanırsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi yeleğim rahat arkadaşlar, 1-1,5, eğer benim oğlum gibi minyon tipliyse bebeğiniz 2 yaşa kadar çok rahat giyebilir. Bakın, boyumuz 33 santim. Enimizde şöyle tuttuğumda 29 santim arkadaşlar. Yani eniyle ve boyuyla oldukça güzel bir çalışma oldu ve bakın, bir yumakla ördük. Bir yumaktan artan ipim de bu. Bir yumakla örebileceğiniz hem kolay hem güzel bir yelek çalışması olmuş oldu. Şimdi daha küçük örmek isteyen arkadaşlar, en kolay yolumuz, biliyorsunuz, biraz daha ince ip kullanarak şöyle 0,6 ay gibi büyüklükte örebilirsiniz. Yani daha ince ip kullanarak aynı sayılarla beraber ördüğünüzde daha küçük bir çalışma olur. Bakın, arkası önü her tarafı harika oldu. Şu ense oyuntumuz filan çok güzel oldu. Bu ense oyuntumuz sayesinde zaten çocuğun ensesine de dayanmayacak, rahatsız etmeyecek. Böyle küçük ayrıntılarla çok daha güzel şeyler yapabiliyoruz. Küçük ayrıntılar her zaman bir ayrıcalık katıyor arkadaşlar. Daha büyük örmek isteyen arkadaşlar tabii ki daha büyük örebilirsiniz. Daha kalın iple örerek de büyütebilirsiniz ya da sayılarımızı arttırarak da büyütebilirsiniz. Şu model çalışmasından birer örnek önlere, 2 örnek arkaya ilave ettiğinizde otomatik bu 2 yaş büyür arkadaşlar. Yani bir örnek burada, bir örnek burada, bakın kocaman oluyor. Birini
bir ön tarafa, diğerini diğer ön tarafa. Şu arka bedene de 2 örnek ilave ettiğinizde rahat 3, 4 belki 5 yaşın giyebileceği büyüklükte bir yelek olur. Boyunu da kol kesimini de ona göre ayarlarsınız. Böylece yeleğinizi büyütebilirsiniz arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Halen beğeni yapmadıysanız ve yorum yapmadıysanız vallahi gücenirim. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Espri yapıyorum tabii ki. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, şöyle küçücük bir kalp göndermeyi ya da eline sağlık demeyi ihmal etmeyen arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Bu konuda çok duyarlı arkadaşlarım var. Evet, başka bir çalışmada birlikte olabilmek dileğiyle her birinize sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Hoşça kalın.